Channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera Kitai. Nya iya udah datai anak temuai udah bemunyi tabuh iya. Anak gaga kita jauh-jauh uji ni kita kangau ke diatu. Nya anak temuai datai nusi ensera enggau jerita. Iya, tabi bala menyadi, begulai baru kitai ba channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera kitai. Meri selamat lemai nuju bala kitai semua. Selamat betemu baru ba channel YouTube Anak Temuai au. Laban lemai tu kitai deka nampung ensera kitai. Nampung ensera rengayan Bunsu Ruai kitai ke ujung ke agi ba tusun ketiga. Tang sebedau nya, anak enda ingat Subscribe tauka langgan channel YouTube enda temai tu ngagai bala kitai ke empai pia mega ke baru datai baru sangkai baru ninga ke ensera kitai baka ke lemai tu au ngambi ke kita tadi enti sema udah subscribe tauka langgan channel YouTube tu dia di kita enda tinggal lalu nemu mega lebuh maya aku ke nampung ensera kitai sereta deka ngeluar ke ensera ke bukai mega enti sema udah tembu ensera kitai tu au tang ensera kitai tu sigi agi jauh pejalai bala wai jadi aku aku empu pen Enda mega ulih ngeletak ni naka ensera kitai tu laban ensera tu sigi nadai ditulis pia mega nadai dibacha aku sebelah bup tang sigi disebut aku pia aja nitihka penerang runding aku lebuh maya aku ke nampung ensera kitai. Baka nya iya laban ensera tu sigi runding aku sigi ari ati aku empu bala wai nyadi nya alai arap ka nyadi didinga au arap ka nya tadi ulih bala mati dalam ati kitai dikingat kitai ngambi ka nya tadi. Nyadi ke pemerindang kitai tiap-tiap lemai. Ya bala wai nyadi kangau ke bala wai kitai bala akih nyin bala sida aya ha puting setak ari ulu nyin nyin bala sida ini puting setak menua ari ili kangau ke abis datai lengis kitai berengkah diatu. Ha lemai kemari ba tusun kedua aku ngeleka kitai senentang berinau enggau bini andu bungai Iya ke meleka beserara enggau anak seduai ke baru ada. Laban endang sigi utai udah jaku antu endang sigi enda ulih dilanggar, sigi enggai nyadi dikenggai ke deh. Nya alai amat tak peli-peli aja mata tudah berinau bini endu bungai tadi bendar amat nyabak nyulih iya tadi ngaum. Laban ke nemu diri empu beserara enggau anak seduai. Tak agi mirah enda nya ku jaku kitai au. Nya alai nyau manak seduai dibai bala sida bunsu ruai ngagai Bukit Tunggal. Nyadi sida ke kia tadi betubuh 12 iku, enam iku indu, enam iku lelaki. Au nya meh ko ensera pengidup berinau ku bini endu bungai. Eka nguan kerangan tampun enda lantang sepengudah ke beserara enggau anak seduai. Makin hari tubuh endu bungai tu nyemaja rujut serujut. Nyunan tu meruan makai enda meruan tinduk bala wai nyadi. Kasih kitai meda ti sema kitai tu tadi serumah enggau sida din ku aku tadi. Sama begulai sepemakai enggau sida di kerangan tampun nya tu din. Nya meh ngasuh berinau tu tusah bendar ati entua iya pen pia mega apai enggau indai endu bungai empu au tuai rumah Gerinang enggau bini. Au angkat da sekali maya nya maya orang tadi baru deka berimba deka bumai menya nebas pia ke nebang. Angkat da pagi nya dia da berinau lalu bejaku enggau bini endu bungai. Nyadi meh nya ko ensera bala wai nyadi. Endu bungai tu sigi utai udah enda dapat. Tak gali garing-garing baka lumpung batang ba puak tikai di bilik besai. Laban nyau lemi tulang. Ukai semina nya aja, tubuh iya penyau kurus semina kulit ke bisi ngelamun tulang. Mansang tudah berinau tudah ke beradu deh. Mansang belubah-lubah ngagai bini tadi lalu bejaku nuduk diri empu mua hari kiba. Bini ke gali tadi. Wai. Nyadi pagi tu aku enggau nyadi enda enggau sida apai laban sehari tu mah keterubah iya kitai berimba. Enti hari bukai wai sigi enda aku enggau laban ke nadai ngibun nuan. Pia ko Berinau bejaku belubah enggau bini. Begedai amat meh jaku iya laban ke kasih ke bini pia ke sinu mega. Nyadi indu bungai tu laban ke udah kelalu lemi tulang nyunan tu ulih bejaku bala wai menyadi. Tang ai mata iya seruran labuh naya nerutu dagu ngemasah ke tikai. Nya alai enda dapat nyaut iya. Semina peli-peli aja mata lalu nagun kepala iya. Nanda kediri empu nyagi laki iya mindah mega sehari nya. Au enda lama udah nya datai ga indai endu bungai peda tak bisi minching utai udah nya lalu dingkah ke iya ba kaki tikai ke alai tudah endu bungai tu gali. Mansang gia mua ari kanan lalu bejaku mega enggau endu bungai. Nyadi endu tu mah asi nuan. Nyadi kami tu sigi enda pulai lagi. Semadi hari nyau lemai baru datai. Anak anak makai nuan lagi deh endu. Lagi aku ngasuh ibu kita datai kitu tengah hari lagi. Ngambi ke bisi nyapi nuan makai. Ditu nuan deh endu au. Nyaga diri manah nuan nganti penatai kami. Pia ko indai. Au udah nya tadi lalu disium Berinau kening bini. Sayau amat ke bini nya bala wang tadi. Kelebih agi udah bekau seduai ke beserara udah bekau ke meleka ari anak seduai. Mupuk dulu aku tu deh wai, pia ku iya. Au udah nya lalu mupuk ga sida tiga betunda udi mansang ke jelai pendai nya kin. Laban taun nya ko ensera umai sida berinau enda sigi di nanga sungai au din mah nya alai Tak beranyut meh sida tiga ke rumah Gerinang bini iya enggau Berinau empu mega ke menantu tadi. Napat ke tanah sida iya empu ke deka endur bumai taun nya. Iya melebuh ke dirantau jalai tadi dia deh mansa gerugu tadi aaa terjun sida tiga ngulur ke perau dia deh mansa Rantau tadi. Nyulih ngasur ga perau enti kulu sigi bebatak enda pia ke nya meh iya. Udah nya tadi. Enda mukai mukai dah lebuh sida tiga bisi mansa tanjung siti laban umbas iya ga penyauh ari rumah panjai sida dia ngagai nanga sungai meh nya. Bisi burung bemunyi. Burung enda manah nya bala wai menyadi ke bendar iya. Tang enda dikibuh sida tiga nemu sida tiga tuju enggau nama reti tadi. Iya menda lama udah nya lebuh ke baru belabuh ba pala rantau bemunyi baru ka burung tadi. Enda bemunyi sida tiga tadi. Au dilengka kitai dulu sempa rampa pinang mah penurun berinau enggau entua diku nya tadi deka nepat ke nengah sungai nepat ke tanah sida iya empu deka deka diperimba deka endur bumai taun nya. Kitai nyau jauh ga nyingkang ngenang pendiau pengidup anak berinau ngendu bungai Deka begulai sejalai tauka diibun bala bunsu ruai di Bukit Tunggal nyadi din. Jauh menua nya bala menyadi. Sigi enda ulih dilawa enda ulih diperumban pejalai tiga hari tiga malam. Au di tuchung bukit tunggal nya dedin manah amat gai rampa menua endang meruan rumah panjai siti ti sema kitai ulih meda pia ko ko reti tadi. Tang tu semina ensera semina ninga meh bala kitai au sigi baka aku bala wai nyadi ngembi kita tadi ulih meda bekeni ko pejalai runding aku ke nusi ensera laban tu sigi enda ditulis nadai dibacha aku sebelah bup tauka utai bukai. Au gaya ari orang di menua nya benung sumba silau salah kelala. Nya menandaka menua antu enggau menua anak mensia enda sebaka. Reti enti tadi, enti di menua anak mensia tu siang, di menua antu tauka bunsu jelu malam. Betimbal baka nya iya bekalih. Ha nyadi pagi nya amat tak chapuh ra rumah panjai. Tampai tentu tampak sebelah ruai dia. Laban ke ninga nyawa anak mit ke nyabak tadi. Nyau ba munyi ka digetil deh. Nyarih bendar. Bisi orang ngaum meh nya. Umbas menua nyabak da Igat nadai kitai orang lelaki ngekih nya dah. Umbas meh ambu pia ku nyawa orang indu ngaum anak mit nyabak didinga ari ruai. Au bala sida ke indu sida serumah dia ni ke tau agi pia ku jaku tang nadai enda sida ai mansang nguji ngaum anak mit nya lalu enggai badu-badu nyabak. Udah siku nguji ngaum enda ulih ga beri ke ngagai siku. Nyu abis ah. Ujung tanju muak ke ujung bilik di dapur di bilik besai sebelah tempuan nyedia ruai enggau kaki lima nyentuk ke ujung tanju kin udah abis magang nya. Endur bejalai ngemai anak mit tu tadi ngicha ke bedu nyabah pia ke ngaum nya. Nama ga kebuah alai ngemenda nya nyabak bala wai nyadi anak berinau ngendu bungai nya enda kitai nemu au. Tak sepagi-pagi nya mesida dia ke ngaum. Mayuh amat ga utai ke ngasi pia ku jaku udah disampu udah diunsut kiba kanan menya tadi. Puchau ukai tak berapa ga udah. Tang lalu nadai semitan. Nya alai. Lebuh maya mata panas manggai da puchuk pala, dia da sida serumah nya. Nyunda ke pansut ke jaku agi, nyau mati runding sida iya. Nyau ngenung baka empelekung mabuk ambuh ngetu baka puyu mabuk keruh. Enda nemu chara agi bekeni ke ka ngaum anak mit nya tadi ke lalu enda ngetu nyabak ari pagi ditu nya udah datai tengah hari. Nya alai. Dia anak mit tadi lalu dibai sida tadi duduk di ruai. Bala orang rumah panjai pun datai sampal. Nyau baka ke bisi aum sida tadi. Betunga. Au enda lama udah nya dinga bejaku. Apai tuai orang siku. Iya nya mah. Tuai rumah sida di Bukit Tunggal nya bala wai nyadi. Menua sida Buzu Ruai. Au nyadi tengah hari tu kitai serumah enti sema ka ti sama bela setuju begiga meh kitai betanya meh kitai minta Nama ga kebuah Igat nya enggai ngetu nyabak. Ukai ga kitai enda nemu kitai di menua tu sigi tau mega tang enda ngasi ga ba iya. Kita pen meda Igat nya nya lalu enda nusu nya tang rindang ke nyabak jauh ka tinduk. Nya alai enti ulih aku sigi minta kasih minta penyinu ari kitai serumah. Tak begiga meh kitai nama utai ngasuh iga tu ngetu nyabak. Netau enda nurun kitai tengah hari tu. Lalu pulai netau enda lemai lagi. Pia ku iya bala wan nyadi. Lalu apin kitai nemu au sapa tuai rumah nya dia. Semina kitai nemu menua sida dia Bukit Tunggal ke diwan Bunsu Ruai. Aku pen enggai nyadi ga nyebut amat aku ke nusi kebuah pia laban runding aku empai datai dia. Tusah nya enda pia, pia ko kita pelaba ka aku nya dah. Tang nemu kitai udah tu ila au. Ha ninga jaku tuai rumah sida tadi ke udah munyi nya bala sida serumah sigi nadai mantah kelebih agi sida ke lelaki sida endang pungka lelaki kena sigi regas endang sigi ulih dikarap ke. Lalu ensugau sida tadi angkat pulai ke bilik ngambi rengka diri empu. Lalu beradu meh nya. Au. Nadai sempat merarau tengah hari orang menua nya bala wang nyadi. Bena sigi berantu pia ku jaku. Enda lama ah. Apin angat burit ke duduk sebelah tikai sebelah gelegar dia. Peda udah pansut sida tadi. Tak bedigi manah tadi. Betubuh lima iku sida tadi. Ninga bejaku seiku udah nya. Au udah kami tu aya. Nganti nuan aja. Tu meh tubuh kitai. Nyadi orang bukai tau enda ibuh enggau enggai ke nadai nyaga ngemata ke rumah panjai kitai ti sema kitai tu ke mupuk. Pia ku iya. Au igat anang guai. Nganti aku beradu ga. Nya wai. Bai pulai ke bilik ni igat nya. Tak bilik din ke nuan ngaum tak barang ko nuan. Enda kami lama dah pia ku iya. Au nama dah. Sehari nya sida penurun begiga ke ubat menya kini enda nemu kitai. Sakang menya kini dikena tauka ngambi ke anak mit tu tadi badu nyabak. Tusah nya enda pia ti nitih pematut enggau penalam runding kitai sida tu tadi bunsu ruai tau dikumbai kitai nadai utai enggai enggai nyadi enda pia tau ajih pia ku jaku tang tu enda ulih enda ulih tipang enda ulih sakang udu au kitai nyepulai baru ka sigi baka iya mindah kiba kanan meh kitai bala wai nyadi laban menua enggau orang ke dikenang kitai ba ensera kitai tu enda sigi mayuh. Dua bansa menua, dua bansa peturun, dua bansa dua bengkah ruang bilik mega. Kitai nyau pulai baru aaa ngenang pengawa sida berinau enggau entua iya deka berimba pagi nya. Datai sida tiga tu tadi ba tanah sida iya empu dia deh berinau lalu ngelanggar ke perau lalu ditanchang ke iya mega. Ba urat kawi ke bisi tumbuh mega di tebing sungai dia. Nyadi entua tadi pelalu dulu mega mensia jalai. Lalu apin tengah hari hari udah nyampau ulih sida tiga. Tak deleka ke duku penebah tadi ku jaku. Nebah kediri nya kin nya. Ba iya lemenas sigi orang berantu. Dia deh lebuh maya ke ngetu merarau lalu muka tungkus upih sida tiga upih pinang enu nungkuh asi. Nyau seredah amat bau rengut endar. Asi ti ditungkus ngena nya bala wai nyadi agi mit munya kala ngena tauka makai asi ba tungkus pinang tu amat bau rengut endar. Au diatu Nyu nadai agi dikena peda aku. Laban kitai nyu mayuh ngena kontina ku jaku kitai nya. Nyu ngena tapau nya. Nya alai nadai ngena nya agi tau nguji dah. Enda mali. Amat nyamai asi tungkus ngena nya. Am rarau sida tiga kenu tang enda bejaku. Laban dalam ati nya dedin. Segi utai meruan ngenang endu bungai ke tinggal kediri iri di rumah panjai din. Enda lama sida tiga ke merarau dia deh entua tadi tak ngenyit ngemai sida tiga pulai udah ke merarau. Igat nama ati aku tu kena nyamai. Pagi tadi nadai nanggul ga igat. Aram pulai kitai. Umbas mah. ulih kitai tiga indai anu sehari tu. Aram, pulai. Pia ti rumah Gerinang madah ka menantu Berinau. Nyadi Berinau enggau entua kindu tadi nadai mayuh jaku ga. Lalu mupuk sida tiga kenu besuar. Berumban bala wai nyadi. Oh. Enti sema bejalai sebelah tanah udah perejuk gantung ko gaya tadi. Iya menyu makin semak rumah panjai sida tadi. Ati Berinau nyemaja kesal, nyemaja enda nyamai. Iya meh setanjung da agi meh. Alai sida tiga ke sangkai di kerangan pendai sida iya empu di kerangan tampun. Tena mukai mukai deko ensera. Dia da perau kayuh dikena sida tiga tadi belah tengah belah isi. Tama ai menya karam nya. Ba iya chukup nyelai bala wai nyadi. Nyau manjung ti rumah Gerinang. Apo igat udah meh kitai tu dah. Pia ku iya. Peda tu udah dalam ai din sida tiga perau kayuh nadai temu agi udah tengelam. Nya alai semua ema nyengkaum duku penebas kena sida tiga nebas hari nya nadai meh lenyau tengelam dalam ai nya dedin. Sida tiga perlu nyemerai ke tebing laban tak benung ba lubuk meh nya. Nyadi ti rumah Gelinang. Irau amat ati meh nya bala wai nyadi. Laban utai ke nyadi chukup nyelai. Tenda kala utai nyadi baka nya ba batang tubuh iya pia ku jaku. Nya. Nama runding bala kitai ke bisi ninga ensera kitai baka kelemai tu? Nama enda kini ayu penusah ke baka nya tauka nama enda kini tuju tauka reti perau sida tiga nyu belah isi. Perau nya ukai nya perau lama dah. Semuti ke enda empai dikena dah. Bisi ngeniga ngempa bulan nya aja mudah dikena pia ko. Tak agi bau kayu endan nya. Tak kelia dini nyi bisi cat tau. Tang tu sigi agi bau kayu endang sigi engkabang nyadi gandung nyadi isi endang sigi tebelian kayu kering dini nya ulih pecah ngapa enda pia ulih belah dua dah. Ti nadai utai kena batang ngenyai ke nya. Tak udu endar munyi nya. Udah tu ila kita deka nemu bala wai nyadi lebuh pia mega ensera kitai baka kelemai tu kira ke dilengka dulu nangka tu au. Nya muchau bala wai kitai bala akih kitai. Apo iga enda lama nya enda igat menyadi pia ko kita sigi baka iya laban aku sigi ngasuh kita nganti ngambi kita enti seruran tetanya nama enda utai ke nyadi udah tu. Nama ga nasit sida sebilik ba ngata baka nya. Pia ko kita. Ya ni rau beluai nyadi lemai pekila anak temuai sigi datai nunga kita duduk di ruai au. Anchau ka aja tikai bala kitai. Pegila kitai deka dinga tampung ensera kitai tu deka nemu mega nama utai ke nyadi. Sekali nya tadi bisi penusah ke nuntung sida sebilik kelebih agi kitai sama bela nemu endu bungai tu. Kediri ri di rumah panjai din nyenda dapat bendar au. Nya aja bala wai menyedi. Anang ninga subscribe tauka langgar channel ti anu pemai tu ngagai bala kitai ke empai pia mega baru datai. Baru sangkai baru ninga ke ensera kitai baka ke lemai tu nganti kitai ke begulai baru au beperindang baru ba lemai pagila au. Nya aja minta ampun ti sema jaku ke bisi dikena aku disada ke aku tauka jalai ensera kitai nentu ke nyadi didinga tanda beri piah munyi. Au nya endang sigi pengurang aku empu laban munyi aku selalu madah ngelama tu aku endang sigi enda kala ngumbai diri empu landik. Tang aku nguji aaa nengkebang lalu nusi ensera laban aku sigi sayau ke main asal ensera kitai tu au bala wai nyadi. Nya aja tau share kunsi ke link video ensera kitai tu ngagai bala kitai ke bukai ngambi ke sama bala ampit ninga sereta nemu mega channel youtube enda temuai endang sigi palan ensera kitai. Merindang kitai ngena ensera kitai Iban. Tiap-tiap lemai. Au nya aja bala wai nyadi meri selamat malam mupuk aku. Udah abis pia agi belaya amat agi.